Rajchari Bharatiya Janata Party asong lapen Aam Aadmi Party asong ang bong kacheprek dam alam the thidum khangjang. Athe Punjab state along pinipen unit pharoke thom Amir hing akijoy pen kapachet horjia phan Punjab CM pen hukum pipon tanglo. Kidam tangapor Bharatiya Janata Party asong pen dead angkang pi arada phan alam chak. Bangso alam chak laki zero account kapang pu pen tangka kit habji alam chak kachipi pondo. Bonta bangso alam chak kachipapling ang thek nang litumang bong kumadya korti lapin injiratum theklong ma labangso sikap ho atangka zero account along. Bonta lam chak ateng pen kachipapling ave binong donatum. Laso ang bong pen pinpur dami me labangso isonalam. PM Narendra Modi Indiang kang along pidong abari kapang chuji aphat kengkam ko an makachijor India rong sopi Delhi along ke Modi sarkar arong bang echnam. Lason si Delhi rong sopi along chotkali Punjab along rialong amata angkura philong ledam de alam. Tangte kopia join nelo pen pupulote kaningje damle ethe ke claim kapichun abangle eson. Athe rada phan kanghon kirap kachari asorkar vekkali labang sualam halabang su longri hiniarat chini dam pamialam. Suri hini ra ingkoi ra hinia ningkan Punjab Assembly kilik kapedo ponahut rada thingno long an vote epaga pharman rada thingno long Aam Aadmi Party atumpen kupi ason lo kachichak nangli chinima. Bangso kachichak alam chak pon lake Punjab along rialong Aam Aadmi Party atumpen jongsi chari aja kong banglote ake joy pen meri hing pachet horlongji. Bangso alam chak ateng pen kachepa pleng ang thek kachepa klang ponsi pini pen Punjab along riarlo adontina hemton alongta 300 unit ake joy pen meri hing kapachet hor ahukum Chief Minister ake hai Bhagwan Man alang lipen pangdak pontanglo. National Desk Report, Karbi Anglong Live.